Yn meddwl bod yn ffantastig o gobeithio maen nhw'n ennill. Mae'n gorgeous. Mae'n amazing! Poblog Gethin! Poblog Gethin! Dwi yma yn fy hen ysgol isif, ysgol gyfun Glantaf, a rydyn ni gyd yma yn aros i Gethin a Camilla gyrraedd. Fi erioed wedi gweld unrhyw beth fel hyn yn fy mew. A ti'n beth, mae'n ei fi sylweddoli, dim os beth sy'n digwydd nos Sadwrn. Mae pawb yn pleidleisio, mae'n ffantastig. Oes ti'n disgwyl yr ymateb yma? Na, ddim yn gwybod. Ond ti di arfer gael merched yn sgrechian? Na, ond ti'n beth sy'n ddiddorol, hyd yn oed y boys fi, sy'n felly ddim yn hoffi dawnsio, ddim yn hoffi'r holl Strictly Come Dancing. Maen nhw mor positif, a maen nhw gyd yn gweidio, mae'n gred. Beth yw'r ysgol ora? Ysgol, gyfyn Gymraeg, Glantaf. Croesawu i Gethin a Camilla i chi heddi. Hei, diolch yn fawr iawn. Pnawn da chi gyd. Pnawn da. Ni lawr yn Gaerdydd. Ni lawr yn Gaerdydd jyst i weid diolch yn fawr iawn i bawb sydd bod yn cefnogi ni ers y dechrau ar Strictly Come Dancing. A ni byth yn meddwl, oedd Camilla byth yn meddwl, yn bwysicach, byddwn ni'n cyrraedd mor hir yn y gysylltiaeth. A jyst i weid, newch chi parhau i bleidleisio dros ni o'r nos Sadwrn. And then great gweld Cymro Cymraeg yn ennill y gysylltiaeth am y tro cyntaf. A falle yn bwysicach, dyma'r 5ed gyfres Camilla ar y sioe. A dwi erioed wedi bod i'r ffeinal, felly dyna be wysi fyddwn ni'n cael hi i dolyg fel anreg i'w lle yn y ffeinal. Ond mae hwnna lawr i chi. Felly, be ni'n mynd i wneud? Os ydyn iawn dy chi, be sy'n gret i ni yw cael y cyfle i berfformio o flaen gynulleidfa cyn y nos Sadwrn. Felly, os ydyn iawn dy chi, fyddwn ni'n gwneud falle bach o berfformiad nawr, ydyn nhw'n okay? Mae'r tair yma wedi bod yn dawnsio o flaen Gethin a Camilla. Byddwch chi joio? Ie, dwi'n da. Ti'n bach yn nervous, ond ddim really. Oedden ni'n nervous iawn. Mae'n sick. Oedd Gethin a Camilla mor neis, doedden? Oedden nhw'n dymuno pob lwc i chi. Athyn dda? Ie, fine. Ie, dim problemau. Oedden nhw'n hoffi fe move ar y diwedd hefyd, so eith hwnna'n embarrassing ond. Chi'n meddwl, allech chi ddysgu rhywbeth i Geth a Camilla? Ie. Ydych chi'n hoffi dawnsio gyda Geth? Ie. Geth, beth ti wedi bod yn neud yn ysgol Glantaf, ein hen ysgol ni heddi? Ni wedi bod yn trio, wel, y bwriad wedi dod yma heddi i gael bawb i gefnogi ni ar nos Sadwrn. Ond fel ti'n gallu gweld, oedd dim angen rili, mae pawb tu ôl i ni, mae'n anhygol, a mae'r ymateb wedi bod yn ffantastig. Oedd ti'n disgwyl cael yr ymateb yma? Na, ni byth yn fyddwn ni gael ymateb yma. We never thought we'd get this response, did we? It's just overwhelming, and I feel sort of a big response now to
to make them all proud of Gethin. Dyna'r pwynt, mae rhaid i fi mas yn y sara yn neud yn siŵr bod pawb yn balch am berfformiad ni, achos maen nhw wedi gyd i wneud ymdrech heddi. Ie, fel ti'n gweud, mae'r cefnogaeth wedi bod yn anhygoel. Wyt ti nawr yn dechrau teimlo, reit, dwi ar fy ffordd i'r ffeinal? Na, be mae heddi wedi wneud, dwi'n wneud i fi ddim eisiau mynd mas nawr i wneud y quick step. I'm ready to do the quick step now, ti'n mo? Mae wedi bod yn gynhyrfus a mae gyda pawb cyfle yn y gystadleuaeth. Mae rhaid i ni just cadw ymlaen, trein o'n galed, mwynhau a dawnsio fel bod pob nos yn mynd i fod yn noson ola i ni. Ond ydy heddi wedi bod yn fel boost mawr i dy hyder ti? Yeah. I'm just really grateful to have met everyone because without this support we wouldn't have been in this brigade, so it's so exciting. She didn't know I had so many friends. They're all pretending, you haven't really. Oh, right, for sure. We all, primed them before, no. I'm great. I said that, of course, I'll give them a saddle. Yeah, have you enjoyed today? It's been overwhelming, actually. I'm quite lost for words. Gonna come back to Wales then? Definitely. Hey, she doesn't lose her words often, I tell you.